Mwina nkutheka mutha kukhala mmodzi mwa anthu amene sakudziwa kuti kodi kwenikweni chikuchitika ndi chani ndi National Director of Youth wa chipani chimenechi cha DPP Norman Chisale pamene matsiku amenewa akhala akuyendera ku khoti. Iwowa according to a khoti akuti ali ndi milandu yokuti ayankhe, ndipo pa milandu imeneyi ilipo itatu, koma apa tiwerenge makamaka news ya Times kuti za mlanduzi zatha bwanji komanso milandu yake yomwe Norman Chisale akuyenera ayankhe ndi itiyo. Tikatero tikupasirani zimene ayankhula Norman Chisale, a National Director of Youth a chipani chimenechi cha DPP lero lino pa 27 January 2025 atangotuluka mu khoti. Zimene ayankhula tikupasirani kumapeto kwa video imeneyi. So tiyambire ndi kucha kwa lero lino pa 27 January 2024. Norman Chisale amene akuimbidwa milandu itatu adapita ndithu ku khoti, ndipo Times idalemba motere: bwalo la milandu lokumva milandu ya zachuma layimisa mlandu okhuza Norman Chisale yemwe anali wachitetezo wa mtsogoleri wakale wa dziko lino okhuza kupeza chuma mwachinyengo. Yemwe akuyimira Achisale a Gilbert Khonyongwa anapempha bwalo kuti liyimise mlanduwu kamba kuti mbali ya boma yabweretsa milandu yowonjezera. Mbali ya boma yachotsa mlandu wosaulula chuma pa nthawi yomwe amagwira ntchito, ndipo aphatika mlandu ozembetsa chuma. Yemwe akumva mlanduwu wa Justice Violet Chipao anavomera pempho la mbali yodandaula ndipo wayimitsa mlanduwu mpaka pa 19 February. Olemba Mese Matoga. So mutha kuona kuti nkhani imeneyi idalembedwa lero lino pamene Norman Chisale adakaonekera ku khoti. Koma funso nkumati kodi milandu ina imene Norman Chisale akuzengedwa ndi iti? Tatiyenisoni tiwerenge apa Times kuti idalemba kuti Norman Chisale ali ndi milandu ina ikuluikulu yomwe akuzengedwa monga iti. Bwalo la milandu lapeza kuti Norman Chisale ali ndi mlandu oti ayankhe pa milandu itatu yomwe akuwazenga yogwiritsa ntchito masamba amaphunziro aboza imene ili certificate. Powerenga chigamulo ku bwalo achimwaza ati bwalo linamva kuchoka kwa Pintius Huwa womwe akuganiziridwa kuti anali mwini wa chiphasocho chomwe Achisale adagwiritsa ntchito pokalowa ntchito ya usilikali. Malinga ndi umboni womwe Ahiwa anapereka ku bwaloli mu chaka cha 1996 adapita kukachita nawo mayeso olowera ntchito ya usilikali ndipo adawuzidwa kuti anachita bwino. Koma iwo atapita adamva kuti a Pintius Hiwa Chisale ndiwo adalowa m'malo mwawo, ndipo adabwerera kumuzi adawuzidwa kuti ndi m'bale wawo kuti Achisale adakatenga certificate yawo. Bwalo latinso malinga ndi umboni womwe unaperekedwa ndi yemwe ankayendetsa mayeso a form JC mchaka chomwe Achisale komanso Ahiwa adalemba mayesowa pa sukulu ya Nsipe, Achisale analephera mayesowa pomwe Ahiwa ndiwo adakhonza. Malinga ndi achimwaza, bwalo lapeza kuti Achisale ali ndi mlandu oti ayankhe pa mlandu wachitatu oopseza Ahiwa. Mulandu uzapitirira pa 14 March
So kwa ena amene amafunsa kuti kodi ina mwa milandu imene achisale akuzengedwa ndi milandu ngati iti. So akunena kuti iwowa adagwiritsa certificate ya kuti sinali mzina lawo, ndipo iwowa adakalowa ndithu ntchito ya usilikali, ndipo akuti makamaka mulandu umenewu uzapitirira pa 14 ndipo mulandu wina uzalowa pa 14 February. So apa tione zimene adayankhula achisale pamene amatuluka mu khoti lero lino. Director mai kunje sakukonja alipati pano bali alijon governor chitilili akambalame alipati panopo bali vice president ya Central Region Honorable Kangata alipati pali ANS Chimalola a director anyamata pa Central Region ndanya matao alipati palibe mundu mmoja amene akutayani bana mafumu ozungulira Lilongwe atamva kuti achisale afuna amange ku khoti uku abwera osali pati opano abali siti kutopa kumene mukathera inu ifeso tikathera kuti chisale oye doyiwani oye bana boti usisongano ndangofuna kuti mwina mutha kulangula nawo anthu mawa awiri kapena atatu siko mukwambiri pano DPP oye pepani ndikupepeseni chifukwa chokuti nthawi imene mumabwera simunadziwe kuti mukudzatani chifukwa
ndinali ndi milandu itatu. Mundimvetsere? Milandu itatu. Oyamba ku High Court, wachiwiri ku High Court, wachitatu ku Magistrate umene utalowa pano. Umodzi wositi ndalowe. Tali nalipo ingati? Munthu mmodzi. Ndikuwuzeni mawu awa abale yanga. Osadandaula. Upezeni. Ndikhala ndikuyenda mwina kuyambira weekend kuzunguliranso. Ndofuna ndimpemphe kaendani TV kuti tiyende moseso. Chakulapa ndi mantha. Sindilowa kwambiri nkhani zokhudzana ku court yetu. Izozo bodi zili mu court. Mudati muone kuyambira tsiku limene ndinayamba kumangidwa kudzafika tsiku la lero ndamangidwa kanga? Akuganiza kuti ine basi nimangosekerera. Afuna muzichita mana. Siningaope enough izijani. Ndiwasuli ndikubisireni ine sinimatani? Sinimaopa ayi. Tiyeni tingopatsana ulemu. Iwo azipanga zawo azilowera kuti ifeso zipanga zathu zilowera kuti. Ndikakhala zakukoti litherana kuti mukoti komwe. Maumboni nonse munali mukoti mu. Akamba kunena kuti ineyo ndinapereka. Si choncho? Ndiye ndikufuna chimene ndinaperekacho zina dziko lonse la Malawi lichione. Ndinapereka chiyani. Osango ndapereka koma dziko lonse la Malawi lione kuti chimene chikukambidwacho ndi chiti. Osamango kamba pakamwayi. Ndiye ndidikire kuti dziko limene anenalo likakwana tidzapitanso. Ine kwa ine chimene ndikufuna chinthucho chitani chibwere. Aliyense ndi mwana yemwe achione kuti chimene akumunena uyu ndi ichichi. Osamango kamba pakamwayi yayi. Ndiye ndikupatseni uthenga uwu. Tibwerere tonse ndi mtendere wathu kwanga ndikuthokoza ndipo mumve nthawi zina akamanimanga amandipatsa mangolomera. Izi zakundipangazi tivina musadandaule. Tivina ujeti yoseni angani. Sindingakhweza mbiri kodi VP wanga sinatani sinankhwane naye. Koma ndikayankhula ndi VP tinena kuti akuluakulu tukambira yapa tikupita ukutu Polena simnali mukoti. Mau amene anena a magistrate. Panopa ndi a judge. Koma betikamba ngati magistrate foyo tinali ku magistrate. Akunena kuti sikuti inuyo ndi olakwa sindikuteroyi. Koma tikupatseni mwayi nanunso mutani mulongosole. Ndiye uthenga umene chokana kuti ndiye nolikwana tsiku limene so ine ndipita kuti kukotiko ndikapita nanenso ndikalongosola kumbali yanga zimene ndikutani. Kaya ndili ndi mboni zanga so zibweranso. Zikazabwera uku ndi uku ndiye lidzakwana tsiku limene azanena kuti zimene mwalongosola ndi zimene mwanena uku ife tikupeza izi. Silelo simawa. Ayi palikatunda nditikadalimbana pezi. Izo nzakukoti. Ndiye ndikufunire ndikuyenda kwabwino musamakhale ndi nkhawa. Ine ndazunzika kokwanira nonse mukudziwa. Kumachita kusakasaka nkhani kusakasaka kuti tisale timpeza pati. Tisale timpeza pati. Koma ndinene enough is enough. Analalika mugwina wake ku Blantyre. Ananena kuti nthawi zina munthu mukamangoti we amafika potani otopa. Ndipo mene onalula liki. Ndipo mawu amene ndinenena yawa mkumano wanthu okwiya amapanga bomba. Chifukwa choti anthu aja akwiya. Koma nkwabwino afunseni mwamtendere. Izi ndikulankhula chifukwa chomangopsezana kuti kamangeni. Sindikulankhulaso zokhuza ndikukoti kwayi. Koma izi zomati kamangeni. Nanenso ndine munthu ndatopa. Enough is enough. Kufuneni kwenda kwabwino ambuya kudaliseni nonse. Yaonesa kakaka. Bebebe kumene konkulankhula kwa bwana Chisaleti. Mawu omaliza ine ndi akuti kwina akutiliza pitiliza titatenga kale boma.